Yu mø, enrin Areal yu. Dene mal. Ja, da steht sowieso. Schweinereiter voraus. Au. Das is da wieder schlumm. Aha, das geht ja. Sehr gut. Dann rettet eine Sau. Bin widerspenstig, aber geht doch. Ja, die rennt gleich oben, du. Ja, da gib mir eine. Aber die Goodies, die will ich noch haben. Wobei ich glaub, dass grad Diamanten drin sind. Heftig, muss da bleiben. Pass auf, wo ist da? Wieder zugemogelt. Sehr gut, ja. Hab ich schon gewundert. Da ist mein Flaschengeist, wo ist der Weg? Die gefällt mir schon. So, die nächste Kiste mit Rubin, oder? Oder Pfeile. Hopp, meine Fans. Hohe Freude, oder? Theoretisch kann den. Mit dem Bombenpfeil abschießen. Dann reißt vielleicht so einen Dumm zusammen. Ja gut, die ganz. Oh, geflogen is er. Oh, bumm, macht die Tür auf. Ja, die macht die Tür. Alter, wie holt da in de Kisten. Ich vermute mal, wenn du Pfeile kriegst, dann musst du rumballern. Aber was bringt der? Also das is wurscht. Ja, das is wurscht. Da muss ich gleich wieder so rein. Da braucht die. Ich mein, das is weg, oder? Aber so fliegt er. Vorstellen, oder? Wieder. Und der liegt da irgendwas. Keine Batterie. Also ich glaub, es geht mich um. Wie lang jetzt? wedi. Bajja, bin du im Saustui? Ja gut, die mog mi nik. Die mog en aa nik. Ja, mir gucke, wie ich springe kunn. Okay. Aha. Ein Profi. Richtig. Au. Komm, Brudder, die Schnauz vull jetzt. Muss ich mol, oder? Oder braucht er Nachschlag? Dann kriegt er einen. Ja gut, er zieht von dannen. Ja, die wachsen dicke, dat ich sage. Oh, super. Also rüstet der kleine ganze Bude hoch. Wetzau, wir reiten. Geh wieder durch. Warte mal. Link, wenn ich bitten darf, wieder aufsteigen. Au. Komm, durch die Tür. Da geht der Weg durch. Und Schwein hat er noch. Einmal durch. Und Link, warum bin ich gleich runtergelaufen? Gott, die Schwein. Alter, wo ist denn der Typ? Da liegt ein bissel knappe Gasse. So, die Herrschaften, wie schaut's aus da rum? Da brennt die Fackel. Und da ist ein Geist. Den holen wir gleich. Der geht weiter unten. Ja gut, mit ein bissel Glück hat ich zusammengekriegt. Die 20 Stück. Ja, pass auf. Eine Kiste voll Rubine. Hey, Mann, so is nix. Also Kisten suche, total sinnlos. Wie schaut's aus? Wie sieht der nächste Tempel? Und wir töten die Wüstenburg. Weil ich glaub, ich sollt da gar nicht mehr. Aber bei der Berg. Gott, schön is auf, ja. Oder muss ich flott sei? Schneller als der Wind. Und die Wichser. Bin ich schneller. Also Mono speichern. Scheiße. Wo weg war ich? Das is ein bissel pleite, gell? Ja, so. Pass auf, die Frau, die Fragen, wie gibt's eine? Ich meine, Flinte hab ich gar nicht. Was sagst du? Super. So weit war ich schon. Bin ich grad schon dreimal umgesoffen. Oder hab ich mehr Glück als Wolf? Wer ist hier? Pass auf, ein Gitter. Ich glaub, wir müssen flott sein. Hey, die Gräten wollen sie nicht. Bam, bum. Don direkt dabei. Mann, überzeugt. Die gehen dick. Wo sind die Guten? B1. 1F bin ich. Und das geht auf bis 4F. Zu meiner Freud. Das ist aber das Gatter da hinten. Paff, eine Schwellenwechslung. Ich hob's aber da hinten, oder? Zum Gatter. Ja, super. Da war ich schon. Da geht das auch. Also, ich werd ja gleich sagen, dass ein Flaschengeist sagt auch nix. Also, bumm, drin bin ich. Da brauchst gleich mal en Key. Wo ist wie viel Suppen? Vielleicht brauch ich, wart einmal, mein Lamperl. Hört ihr das? Lampenöl frei Haus. Das hat doch erinnert, wenn ich oft Lampen brauche. Welche Sauerei, du? So, Key hab ich schon. War so einfach. Wer ist die da? Oh Gott. Guck mal, die Plage. Voll aus. Geht sie weg. Das weiß ich, warum ich die Lampe brauch. Ja gut, jede Nachfüllung ein Riesenerfolg für den Link. So, also meine Freund, ist doch stockfinster. Oh, sieh noch. Un, Link, was sagst denn? Wird der besser? Wahrscheinlich, oder? So, wer steht jetzt vor? Die vier Lampengeister. Oh Gott, die seh ich schon wieder. Genau wie bei Ocarina of Time, oder? Mal vier Flammen holen. Also, wollt ich gleich einfach. Tut mir recht, ey. Wer, du Leiche. Nein, Seele krieg ich, ja. Perfekt. Das is gut, eine Flamme hab ich schon. Kemmen die annere drei aa gleich? Die kemmen mer gleich hinter uns bringen. Schnüffeln, will nur schnüffeln. Stinkt der? Der Geruch der Geister gewittert. Oh Gott. Einer da drum. Einer da hinten. Bei der von Nummer 3. Da drunten. Und Jill mit Breff, oder? So, gut, die Frage ist, ist die Strabad wert unten? Weiß nicht, gell? Vielleicht aber doch. Überzeugt, war wert. So, pass auf. Gesagt hammer, einer ist da drin. Dann schau ich gleich rein, oder? Geist, ich komme. Wenn er da wird. Pass auf, ist der ui? Da gehn mer ui.